Hola Madeline, ¿cuándo es la fiesta? Hola, la fiesta va a ser el viernes. La fiesta será una fogata. Yo traeré unos bombones. Yo compraré el chocolate. Yo traeré unas galletas. ¿A quién invitaremos? La clase de español será invitada. Madeline, ¿me haces el favor de llamar a los invitados? Claro que sí. Llamaré a los invitados más tarde. ¿Qué llevaremos a la fogata? Yo voy a llevar unos pantalones negros con una chaqueta de cuero. Yo llevaré un suéter blanco con una bufanda roja. Yo voy a llevar pantalones cortos con un blues. Llevaré Botones. unos blue jeans con una camisa rosa y botas. ¿Qué vamos a necesitar para la lumbre? Whatever, go. Está bien. No, Madeline, compra la leña. Oh, compra la leña. Claro que sí. Cindy, comprar los fósforos. Con mucho gusto. Kayla, trae las sillas y los pelillos para los bombones. Está bien. Esta fogata será muy divertida.